Number 136. A remnant. Say
Thixo mdali wezulu nomhlaba, siyakubulela mzali ngoba nathi usiqokelela kule ndawo ngemini yakho yeSabatha. Size apha in response to your invitation, ngoba ulusuku lungcwele lungcwaliswe nguwe lolwakho ayilolwethu. Size apha sizoqokelela intsikelelo. Size apha mzali ukuzoba nawe, sikuve uthetha nathi, usilungisela lo mini ukuya kukaYesu. Sebenzisa le nkonzo sizawungena kuyo to prepare us for the day. Okusukuthandaza ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Kusakhulu mani kulsibandla ngegama elihle Nkosi yami Yesu Kristu. Amen. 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 Okay, thanks a lot. And ngiyacela ukuthi bana siphakameni neculo lethu lokuvula number 195. Phansi ibandla. Ndifunda kunye nani kule ncwadi kaMalaki, sisahluko sesokuqala. Ndifunda ivesi yesibini, amazwi afundeka ngolu hlobo. Uthi uYehova, ndinithandile, ke nina nithi usithande ngokuthini na. Inkosi yoxolo ehlala ekhaya ezulwini isikelela ukufunda kwelizwi layo ngoku nakonaphakade. Amen. Amen. Ngeli xesha uMalaki athunywa ngalo nguThixo, yayilelona xesha uIsrayeli angamazi nokuba usisiciko seyiphi ndiza uThixo. Kangangokuba eziba uyifunda le ncwadi kaMalaki kuyaphendulwana. God is saying something and Israel is responding. Thixo uthi ndinithandile, uthi uIsrael show us usithande ngokuthini. uThixo ude athi kwenye indawo umuntu angamqhatha na uThixo ukuba nindiqhathe. Israel is responding, sitheni na ukuqhatha.
uthi uThixo ngezishumi kunye nangeminikelo. Ngamanye amazwi i-relationship kaThixo noIsrayeli ngexesha kuthunywa uMalaki yayonakele kakhulu. uIsrayeli wayengatsibanga litye likaphungela, wayetsibe uphungela ngokwakhe. Kangangoba uThixo wade wabathembisa uba ngaba test me nike nenze into right, nijonge uba andisayi kunivulela na. Into yezishumi neminikelo was just a symptom of a relationship kaThixo noIsrayeli. Otherwise, the problem was beyond that. Even if wayenozibuyisa faithfully and honestly uIsrayeli izishumi neminikelo, the problem will not be solved. The work will be zero because ingxaki was deeper and beyond izishumi neminikelo. So ngalentsasa uThixo nathi usathetha kunye nathi esithi usithandile. Kangangoba in order uba ngaba uThixo aphendule umbuzo kaIsrayeli othi how have you loved us, kuye kwanyanzeleka uba makancame unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo. Hence esithi uJohane kuba wenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, ebonisa ukuba ngaba usithande kangakanani na. Sithandile kuThixo wasuka nathi kwiminqube ephelileyo. Uthi umfundisi uLipondwana izolo, ingxaki yethu ayonkonzo but problem yethu is to personalize uChrist. Noba kungangena umuntu ngomnyango pha asibuze one by one uba ngaba amatyala ethu financial athini, simlistele asibhatalele sonke. Ndiyanithembisa xa iphela lenyanga kaOctober unonyebo angangqina athi basekhona abantu abangazibuyisanga izishumi neminikelo. Ngoba the problem of us is not finances but is Christ. Ingxaki yethu ayiyo ifinance but nguYesu. Noba singasi kungasuka lonke ityala kwegama lethu, still asizuzibuyisa izishumi neminikelo. Njengake ngalixesha singamcela uThixo abuyise ingqondo zethu, sirealize uba usuke phi kunye nathi ngothando lakhe sade sazofika. Masithobeni inhloko xa sithandaza. Bawo wethu oyingcwele, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, sivuyiswa kukuba Thixo wethu senza inxalenye yezinto zakho ezingcwele singaboni sinje, ngoba bawo ubunako ukuzithathela le mali ngokwakho Thixo wethu apha kuthi. Kodwa usinike opportunity neplatform yokuba ngabasize kuwe njengoThixo. Above all the things Messiah, singaninikela ngeli xesha ngobomi bethu kuwe, ze ekugqibeleni somandla siyibone inquleqhu yonke oyenzileyo ngenxa yosindiso lwethu ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Okay, sizabe khabe sicula uLord for thy tender mercy's sake. Sibe sicela iRemnant isiza ngaphambili. Zenze. Ungacuphi. Hayi andiyazi.
Shipweni
Siza ukuqapha thina ngaphambili. Ngicela uba sithokombise nje inhloko kwindawo esikuzo kasawuthandaza. Mawethu oyingcwele, yisela Nkosi yethu Yesu Kristu, dalo wezulu nomhlaba nemithombo yamanzi. Ezisesandleni sakho zonke izinto ndawonye nobomi bethu, ngale ntsasa Thixo wethu sibulela ukuba usigcinile kusuka kwiminquba ephelileyo, wasikhapha Thixo wethu ngenceba yakho sazongena nakuleli minquba ka-2025. Inye ke Thixo into esesiyithandazela uba le minquba yalo nyaka, may it bring the necessary transformation esiyidingayo ebomini bethu than in the information Thixo wethu. Kudala sizifumana i-information singazenzi into Thixo wethu, kodwa kulo nyaka singaba ungasinike utshintsho oludingekayo ebomini bethu khona ukuze Thixo wethu noba sinokrazula isibhakabhaka emveni kwale minquba sifumaneke sikulindele ukuza kwakho kwesibini. Sincede ke Thixo wethu sibabane ngomoya wakho oyingcwele ngale mzuzu khona ukuze ukuphulaphulwa Thixo wethu kwelizwi lakho nokushunyalwa kwelizwi lakho Thixo wethu kuncede kungabikho nto kunokuphazanyiswa yiyo. Vula inhliziyo zethu, uvule ingqondo zethu khona ukuze ngalo mzuzu icebo lakho losindiso lingalambathi phezu kwentloko zethu. Sincede Thixo wethu sothule yonke imithwalo Thixo wethu esize sinayo. Eminye uyothula ebudeni beveki Thixo wethu, uthethe uphele ngabantwana bakho Thixo wethu. Usibonisa umendo Thixo wethu emasihambe kulo. Siyabulela Thixo wethu ngokusikhumbuza inceba ingekavalwa. Eneneni Thixo wethu asenzanga kakuhle, kodwa into yokuba lapha kwethu ngalo mzuzu ithi siyafuna ukwenza kakuhle. Siyafuna Thixo wethu kumbona uYesu ngenye imini. Sinawo umnqweno Thixo wethu wokuba ne-eye contact noYesu. Asixelele zonke izinto Thixo wethu esithubeleze phansi kwethu. Asiphendule Thixo wethu yonke imibuzo esingenampendulo yayo namhlanje. Thula lo nalowa Thixo wethu zonke izinto ezisisinayo ngalo mzuzu ezingqondweni nasezinhliziyweni. Ba impendulo Thixo wethu ngomfundisi uLupondwana kuyo yonke imibuzo esinayo. Siyabulela ukusiva, singcwalise sonke isithamsanqa egameni likaYesu umfeli nomvukeli wethu. Amen. Amen. Nkosi kakhulu, ndithabathe kwakhona lithuba lobana ndibe ndamkela wonke umntu olapha ngelihle igama lenkosi yam uYesu Kristu. Amen. Amen. Ndifuna uqonda ikhona i-East London Inland District here. Ndifuna uqonda ikhona. Mandive kaloku amen wayo. Amen. Thank you very much. Ingaba bakhona abantu from East London Coastal District? Alizana sithina ukubamkela. Nkosi kakhulu, bakhona abantu abafuma East London District. Sithina ukubamkela. Thank you very much. Do we have other scenario visitors ezikhoyo abaphakathi kwethu? Sacela i-visitors ezikhoyo abaphakathi kwethu ziphakathi. Sizibona. Naziya. Siyazibona bazalwane? Sithini ukubamkela? Amen. Into mandicela maniphakame, ndicela niphakame apho please. Ndifuna nazi le nto ke, out of the visitors esinazo, say East London Inland District, sancediswa yi-Youth Congress yayilapha ngoJuni, yakhumbula ne? Sahamba sawela umgaqo ngaphaya, safika kwindawo ekuthiwa kuseKanani, safika kwindawo ekuthiwa kuseKhayelitsha. Lo mama nimbona phaa eme phaa ngenyawo,
ngaba nguvula indlela wethu ngena phaya sithini ngaye sangena kula makhaya basamkela ngethakazelelo olukhulu Nkosi kakhulu mama uyi-committee member yale area ke le ngahlala phansi ke mama uyi-committee member yaphayana kangangento yobana recently besine health expo phaa indlela ebebesebenza ngayo yemangalisayo so we are so grateful to see them here siyabulela kakhulu mama siyabulela kakhulu kubantu basekhayelitsha kakhulu ngoba nibe khona phakathi kwethu okwesibini ndiyafuna ukwamkela phakathi kwethu sinabo oomema bakhoyo phakathi kwethu umama uMxuma siyamazi mosine animazi ne alright niyamazi umambangani animazi naye nama ndibani bakhona okanye abasebantwaneni na uba bakhona sawubacela baphakame sibamkele bayane babona ne sithini kubamkela Nkosi kakhulu phakathi kwethu sinaye nomama umembonakelo siyamcela umembonakelo naye aphakame kunye nomfundisi sithini kubamkela Nkosi kakhulu ngabantu benu ke mosabane yes so ndithanda ukuthi mandikale ngamnyaba nabantu benu hamba siyabamkela ngandlela yodwa today nenywebe yodwa phakathi kwethu nakhumbula mosbekhaya isizolo lobana i-union itheni la ba ukaye i-union itheni namhlanje ikuzele phakathi kwethu kwinyweba yonke sinayo apha umama uchamela phakathi kwethu umama uchamela ke nguye ukujongene nantoni nomama kunye nabantwana kwi-union mem siyabulela kakhulu hlala siphakame amen sithini silibandla amen Nkosi kakhulu mama kuzo zonke ii-district lapha ukhetha uzoba lapha inland Nkosi kakhulu kwakhona we are also privileged to have umama oluphondwana phakathi kwethu ukhona phakathi kwethu ma'am will you please stand as we welcome you in your district amen Nkosi kakhulu betnana namkelekile kule minquma please let the Lord speak to us masingayiphosi lelizwe elincinanana uThixo azalithetha phi phakathi kwethu siyabulela kakhulu apha ngaphambili sinayo utata ukhasa ngumdala kwelabandla laphi kanene lasePortsdale size kuye apha ingini yakhe le so tata ukhasa ela siuphakame sikwamkele amen Nkosi kakhulu umfundisi siyambona eqayime ngenyawo mfundisi once again we're so grateful for you that you honor our invite thank you so much kuzo zonke district odukhetha uzoba lapha phakathi wethu siyabulela kakhulu may the Lord use you siyabulela kakhulu bandla ndizawuhlala phantsi ke ngoku ndizawunikela ikwayara yethu nekwayara bedistrictini East London Coastal, East London District, listen carefully. Sinantoni apha? Sinekwaya. Yeah, then mamele kahle sine district choir. Siqale district choir isondele ngaphambili. Emveni koko sizophulaphula umfundisi ethetha kunye nathi. Nkosi kakhulu. He loves me so.
Manje kubulisa ibandla egama likaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Bulele kwi-district choir for the special item. Banye bethu baguda apha ekuzimameleni izi-special item. Asikafiki kula level yosicula. Kodwa wake xa kukrazuka isibhakabhaka. Nento ethi nathi. Ngexesha le-COVID, I read an article. AICT. Le article yayithetha ngo-Dr. Hyveth Williams. Ichaza ke into yokuba she was the first black female minister in the Seventh-day Adventist denomination in 1991. Ifunde ke le article kuthi qatha apha kum. Ukhaya beniphathela amanzi ndaqonda uba umkhwanazi uza nawakhe. Wasele nje kuba ndithemba ukhaya, otherwise nam ke ndiziphathela wam. So kuthi qatha kum something I had heard in passing. Ndithatha ifowuni ndifowunele uMaxhamela. Ma'am, ndakhe ndeva into yokuba wawuseBethel. Ewe. Uphuma kwakho eBethel. What happened? Akazi into yoba wagraduata class ka-1983. She was very young. Waqashwa yi-Trans-Orange Conference kwi-year-end committee ka-1983. January 1984, President wase-TOC wayomordeyina njengomdala so that she could start working as a ministerial intern. Ngelo xesha ungumfundisi uSam ngoba she was single. Wapastorisha kula district. I-supervisor yakhe ingumfundisi uShoko. Kuba umfundisi uSam, a young 20-year-old pastor. Wendela kumuntu owayelapha eCape. iCape ingabaqasha abantu abangomama kuba babe ngabefundisi. Wafika apha umfundisi uSam wangu-Mrs. Xhamela. Yaphela into yobufundisi ngoba befundisa sibathini. Waphuma from ministry wangena kwi-teaching. Wateacher apha. Kuba ke thina besingamazi uba ungumfundisi uSam, semka noMam Xhamela. Sacinga fanele uyi-shepherdess. So I got this history. I talked to some of her classmates. No, sasifunda naye lo mfundisi sagraduate kunye abanye saphangela kunye. So what started in 1984, I think by the time she retires 2030, I think izabe seyiphinde yabuya ingqondo ethi before she was a shepherdess, she was a pastor. Ndifuna ukusebenzisa lo mazwi ukwamkela umfundisi uXhamela phakathi. Lithini bandla? The theme of our camp meeting, it is the relevance of old-time religion. I decided to speak on the great controversy. It's a powerful, powerful belief that we have. Probably because we don't understand the significance here. The great controversy has become more significant and relevant namhlanje ngoba once you understand it, you understand it, and it makes our decision making very easy. Let's go to Revelation chapter 12. Revelation 12. Sawuqala ufunda kuverse 7. Verse 7 sidibana sekukhona imfazwe si-understandiswe ngu-Isaiah nangu-Ezekiel uba ibekususelaphi. Verse 7 uthi, and there was war in heaven.
Michael and his angels fought against the dragon and his angels and prevailed not. Neither was their place found anymore in heaven. Verse 9. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceives the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. And I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation and strength and the kingdom of God and the power of his Christ. For the accuser of our brethren is cast down, which accuse them before our God day and night. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony, and they loved not their lives unto death. Therefore rejoice, ye heavens, and ye that dwell in them. Woe to the inhabitants of the earth and of the sea, for the devil is come down unto you, having great wrath, because he knows that his time is very short. Sidibana nayo sekusithiwa there was war. Isaiah 14 paints a picture. The picture I paint on Isaiah 8, uThixo kule throne yakhe on both sides of the throne kukhona ezigelosi kuthiwa ziikherubhi ezigqubuthelayo. One of these angels, describe or Ezekiel, uthi, on the day you were created, you were perfect, full of wisdom, perfect in beauty. Indlela zakho zazigqibelele until iniquity was found in you. Yintoni le iniquity yafunyanwa kuyo? Njembe lapha ecango koThixo. Wayijonga ithrone likaThixo, wayihalela. Waqonda uba le ndawo akuyo ayimfanelanga. He deserves a better station. Le ithrone kaThixo. And so he begins to canvass up among the angels. A canvasser in Doba, ingathi kodwa siphethwanga right up. Now, the natural thing is that xa umuntu osondeleyo kuwe esithi ukhohlakele. Sithi ngosingayazi inkohlakalo yakho, siqonda indoba kodwa inoba uthetha inyani ngoba usondele. Uve nase-newspaper xa kuthela kuthiwa sources close to. Siyibhilive ngoba kuthiwa abantu bathethayo ba-close, basondele. Sources close to say. Sizibhilive ii-sources close ngoba sinento ethi bona bayazi ngcono le nto. And so ke kube belapha ecango ethrone kaThixo, athi awuthetha into azithethayo ngoThixo esithi kodwa bekumele uba ukuzilawula ukuthi thina siyazithini, siyazilawula. Le ifunwa nguThixo is too much. Bekumele uba siyazibonela right no wrong. He argues and convinces angels about the bad character and bad government kaThixo. In fact, xa igqiba uyenza yonke le nto yakhe, 33% of the angels in heaven ziyasibhaya istory sakhe. They buy his story. Kube khona imfazwe ezulwini. Na asiyazi le mfazwe uba yayithatha yayikumila kude. We imagine mhlawumbi noba kwakubethwana ngamanqindi, mhlawumbi kwakuthutyulwa. We don't know, but all we know is that there was war in heaven. Boyiswa aba bebenengqondo yokuba ingathi uThixo akarayithanga. Boyiswa bagxothwa. Now, when Ellen White talks about what happened to the other 66, uthi kwashiyeka apha ezulwini phakathi kwezingelosi zilapha, uthi kwashiyeka ezingaqinisekanga intoba is it possible intoba babukhona ubunyani pha. Naxa usithi babukhona ubunyani awuthi is it possible that everything was true. Uthi is it possible intoba kulaa nto yayithethwa mhlawumbi ubunyani babukhona. Usually xa umuntu ekhawuleze wabethwa wagxothwa msinya siye sithi okay umkile simane sisithi hey
yazi le nto yenzekayo wakhe wayitsho ubani. Yazi ubani wakhe wayitsho le nto. Sitshiso kuba siqonda ingathi le nto yenzekayo iyelelene kulaa nto wayeyithetha. So to deal with that, and you wonder, because people have asked, why didn't God just destroy him? It's because God was creating a kingdom. This is what we believe. He was creating a kingdom. Obukumkani, ibe bukumkani, babantu, abazomthobela kuba befuna. Ubukumkani bothando, where people are going to be here and love with each other out of choice. Bamthande naye uThixo njengomdali wawo. So he decides, kunokuba aba babe in doubt and wonder forever, let them see the outcome yale nto. Xa sofana esemncinci uyabuza ngenye imini ndiya-ayina, so ndithobe i-ayini, it's very low. Ngoba yayisitsha le nto ndiayina ezinto lamalapha light kakhulu ngathi ngulace, not lace man, into ngathi ishopon, yisilk, xa ngathi yashayina shayina. So ndithobe beseza abuze, is it hot? Buze, do you want to find out? Ade uyayiqonda bayichisa kakhulu touch, is it hot? Ade yes, it's hot. Do you want to touch again? Ade no. uThixo aqonda into yoba aba bawonder eshayo le 66%. That's wondering, is it hot? Do you want to find out? Yeah, masiyibone le nto beyithethe isenzeke. Ngoku ebesithi he can do better. Let's watch him do better. Wakwathi umalume ngenye imini, lo malume umabrother kamama omdala, umalume unwabiswa lapha ebudantsana, ethetha ngalo last born lo mama, uthi le ntwana imameli yeke nibetheke. Very interesting. Abazali banayo laa nto yokuthi okay ingathi awumameli masukuye kuthini siye kubetheka, uzawufundiswa i-experience xa sowubetheka. Uthi le ntwana imameli kudala linqanda mondesi yeke nibetheke. Hey, bamvula amalweni clean wawubuye sisike mfoka bawo. Usathane yakwazi ngala muntu. But the key thing is that once people don't believe your story, ubayeke bazibonele ngokwabo, they get to see things. They get to see them. They get to experience them. So okay, fine. Fine. Let's watch this thing play out. Mphosa emhlabeni uSathane nengelosi zakhe xa baphosa apha balapha ba-stranded, they don't know what to do. Then okay fine, adala Adam no Eva babeka apha, then abawonisha uba kukhona esi simoko salo mfo ugxothwe phaa. So I think they were waiting for an angel. This is my belief. I think they were waiting for an angel. Grila chap isenyokeni. Idigrise ibuza bekuthiwe zeningaki. A very innocent question. Ingoko le ilando kuthiwa small talk. Bekuthiwe zeningaki athi mabe zingatya naphi na except for this one that's in the middle of the garden. Adaku ngoba kuthiwa hayi ngoba bethiwe uba singatya. Even if we touch the tree, Southini, South, no man, you will not surely die. In a picture, your voice is soft, engekho threatening, you will not surely die. Like in the Mameli audio version, your Bible, like the passage, left voice, a bit deep. Your voice, a voice deep, but you will not surely die. I come back in a romantic voice, upper version. What you on the day you eat of it, and you will be like God. Now, zangu efa funu fana no Thixo. Ile chebini funu fana no Thixo. That you will be like God, knowing good and evil. Efa bone akhalele uba nobulumko, looks at the tree, finds that the tree is good for food, athathe atye anikumile naye atye. The great controversy that started in heaven has moved to the earth. Xa ifika apha, xa uAdam noEva besitya, something happens ebebengakhange bayilindele.
Ngoba kuGenesis 1 verse 28, uThixo uyayigqibodala uAdam noEva verse 27. Verse 28 ithi iBhayibhile, and he blessed them and said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, over all the animals on the earth, and over every creeping thing. Utsho verse 28, ubanika ubukhosi phezu kwezinto uThixo azithini azidalileyo. The moment they accepted ilizwi likaSathane over likaThixo, ubukhosi bashift from them to the one they listened to. Ilento Yesu xa ifika ethetha ngomtyholi athi kuye xa ireversa ngaye athi the prince of this world. Ilento kwincwadi kaYobhi xa uThixo ebiza oonyana bakhe ithi gqina tshepo. Ufika kuba obubukhosi bebunika uAdam noEva Genesis chapter 1 ukuye ngoba abantu abalapha bamamela yena. So he has won the planet because the only two inhabitants zilawulwa ngubani? Nguye. He's the one in charge. Xa elapha in charge, you then must have a rescue mission. Funeka kube khona indlela yokubhukuqa norhulumente ulapha ongene naye ngobhukuqo. We sometimes read ezindabeni into yokuba there was a government in a certain country. Yafika le government yabhukuqwa ngumkhosi kude khona ugeneral bani, sometimes sometimes ube ngucorporal, uzibuza uba ube uphethe njani but never mind. Kude nangu ungukapteni bani uphethe. He's in charge. He overthrew the rightful government. Kufuneke ngoku into yoba kuzama indlela into yoba kubuyiswe la rhulumente who is the rightful government. The return of the rightful government is what we call the plan of salvation. Kubuyiswa lo rhulumente onguye ngoba kukho lo ubhuke uAdam noEva wangena waphatha. Uthe awungena aphathe wathi ngoku nje kwandiphethe nje kuzawukhala isicathulo sam, things are going to happen my way. Sibona in 6 chapters. From 3 chapters, from chapter 3, you're to chapter 6. By the time you feel chapter 6, ithi Bible, xa ethetha ngento eyenzeka emhlabeni, ithi xa ethetha ngabantu bonke abalapha, ithi there was evil all over the earth. In fact, xa isiya deeper, umbhali wencwadi kaGenesis uthi every intention of the imagination of men was evil continuously. Wawungavele nje ucinga ungcola uphinde uyeke. Every intention of the imagination ayikho right. I decide to he's destroying the earth, and yes, the earth gets destroyed. Noah, he picks one guy. He finds favor in God. Finds what? Favor. Not because law ungcwele, but because zawukala ngalo. That's what grace is. Akuthatha uThixo ungekhona ingcono kuwe akuthi akubeke apha ushayine ngongathi ubu right kwasemkhaleni nguye ngoba balo lwakhe wakuncothula. When we get to the kingdom, it won't be because we were better than others. It's because sithandiwe nje nguThixo wasijize ngoba balo sa responda ke. Kodwa sithandiwe kuqala wathathwa uNoah ncothu, finds favor in the eyes of the Lord. I respond. He builds the ark, the rain comes, the world is destroyed. Aphume nefamily yakhe bayi-8 uphuma kwabo. Xa bephuma kulomkhombe nefamily yakhe bayi-8 besa. By the time you get to la nqaba yasebhabheli, balapha abantu, they are building this tower that's going to get to the heavens. uThixo decided to confuse the languages. Xa confuse the languages zabo, but dibani ngokokwazi kwabo, ngoko-understandana kwabo bathi sa all over the world. Xa besithi sa all over the world, bane-picture abanayo, abasuke nayo, ebebeyifumene kuNoah nakonyana bakaNoah. Ithi le picture, uThixo wadala. He's the creator. Wadala ingelosi. They are there, they are ministering spirits. Ikhona eyagxothwayo ngoba ikhokhela ezinye
ezayimamelayo mtyholi lo wagxothwa. Ukhona uMikhayeli owayesilwa naba ukhona. So people live with this idea bethi sa in different parts of the world. Kwezinye indawo, particularly when you get to parts of Europe, ihambe itshintsha le belief. Bafika after a while banento ethi xa besibalisa esi story sinye bathi there is God and there are lesser gods. Ukhona uThixo ongcolileyo, unabanye uThixo abangcolileyo. So there's a great God, there's a lesser God who's God of evil with other evil gods. Kube khona good gods. Uzamnye explain ingelosi. Good again, and as a result, apha emhlabeni siyazama thina to be in favor with the good gods. Si avoid ezi in evil. When you get to Asia, bafika bathethe nge-spirits, but they also talk about gods. But some Far East, they talk about spirits. They have got these spirits, good and evil. We avoid the evil, we stick with the good. When you get to the North Americas, North and South America, they still talk about spirits. Pina, they don't talk about one big spirit. As these spirits could as power, as when you get to West Africa, they have different gods. But kukono Thixo abaninzi. Kukono Thixo wale, uThixo wale. Omnye usemlanjeni, omnye usemthini, omnye usentanyeni, omnye usemathafeni, omnye usezilwanyaneni. You decide ba uzawusota omphi na. When it came to us in East and Southern Africa, trying to understand the same story, sathi uThixo ukhona. But apha eZanzibar kukhona eminye imimoya. Cha sizama uzibuza into yoba what would make these spirits take care of us? We are trying to make sense of angels. What would make them take care of us? Into nonozenza into yoba le mimoya isihoye. I-explanation esaphuma nayo which made sense into yoba inoba le mimoya yimimoya yamawethu. It has to be relatives. Otherwise, ungavela umdulukele umuntu ongamaziyo, umgade, umprotecte, inoba ngabantu amawethu. What about the evil ones? Sithi asiyazi ke le imdaka bayivelaphi, kodwa siyayazi ikhona. All of us are trying to find a way to maintain the story esemkanaso kula nqaba yaseBhabheli. And we live a life where sithi kukho le mimoya right. Le i-right. Funeka le i-right sithi nca apha kuyo. Kuthi siyeqonda uba kubi ngamawethu singakwazi uthetha nabo. And our explanation esaphuma nayo yethi inoba abantu bethu baswelekileyo bathi bawusweleke babe yile mimoya isihoyileyo. Sazibona sinezinyanya. Le i-wrong asiyazi bithini kodwa siyayazi bikhona. But all over the world, every community, uncwadi yamaRoma chapter 1, uThixo uyachaza into yoba he has revealed his invisible attributes all over the world. Ubuthixo bakhe ubutyhilile kumntu wonke. As a result, akho mntu uzakwazi uba ne-excuse into yoba mna uThixo ndandingamazi. When ashunyayelwa uYesu ukuthi God has revealed himself. This is why as Adventists we believe that the first book that reveals God is the book of nature. The second one, which is more reliable, is his Bible. With these different beliefs, kwakompyutha emhlabeni izikumkani ezimbili. The kingdom of God operates on love, on kindness, forgiveness. It operates on tender-heartedness. Ubukumkani bukaThixo, ubukumkani bobulungisa. Xa efika umtyholo who's now the prince of this world, afika with a different approach. The approach that you see in the Old Testament. The approach ethi, do you want power? You can get power. Ubukumkani bakhe offers power. Unqabe Genesis chapter 1, xa uThixo enika uAdam noEva ubukhosi. Ezinto ezilistiweyo that they will have dominion over. Akekho umuntu pha.
So initially when God created, we were not supposed to be in charge of abanye abantu. In Genesis chapter 3, your desire will be for your husband and he will rule over you. I introduce the concept of ungamphatha umuntu umlawule futhi uvuba kumandi uphatha umuntu. Yangena i-concept yokufuna uphatha umuntu. Yangena, in fact, kwakhona indlela ezahlukahlukileyo zophatha umuntu. You could do it through violence. You could do it ngokuba nemali, resources abangenazo, babe dependent kuwe. And that becomes part of how he operates. To the extent that in different cultures all over the world, befuna ukuba nepower, befuna ukuba nemali, bayifunda into yoba uyazixhwexhwela ezangelosi zagxothwa ezulwini, upartnerishe nenye yazo, ikunike ipower okanye imali. Sithi thina xa siyibiza sithi uthwele. Now sinento yokuthi zinto zabantu abamnyama ayizonto zethu ezi. Why do I say so? Eligama lithi witchcraft ayisosixhosa. Ligama lesindoni lesingesi. Kusho ukuthi lento nabo bebeyenza pha kula ndawo yabo. Every culture has this partnership where abantu baye ba decide over, I'm going to consciously partner with evil spirits to get power and to get money. When the great controversy plays out, God is building a kingdom on this side. Yabantu abazawuthi xa bemoshiwe baxolele, baphila ubomi bokuthanda, babe nobubele, baresponde ngobubele kubantu ababamoshayo. This is the kingdom he is building. Well, he is building the exact opposite. Ethi wawumoshwa kwela kuyi uzawucinga uyamoyika. He's building his own kingdom this side, where you pursue power, success, fame, and money at all costs. Now you may sometimes think it is something wonderful for us to get power, money, success, and fame. It's not. Why? Because xa umtyholi ezawuhenda uYesu uqala kwaza temptations ntathu. Amqale ngeyokuqala amthi ngiyokutya. Yesu dismisses that one. Kwesibini sithwele templeni athi ziphose. Yesu dismisses that one. Aqonda uba ndiyekile ngokuzifihla. Ndiyekile uzithini? Aze kuye aziveze ubungubani. Athi zakunika zonke ezi zikumkani if you bow down to me. Xa isitsho ngoku uthi ndifuna uze uyenze le nto yokuqubutha kum uyazi birongo but uyenziwa kuba ufuna ezi zintoni ezi zikumkani. That level of temptation, apho le level ye temptation awukwazi ukuthi ukhathiwe. It's not a temptation kaEfa of being deceived. Apha uyenza uyibona, uyenza uyazi, but it's because kunento oyifunayo engaphaya. Amthatha uYesu amkhombe emva kwakhe. But that is the temptation that is presented to us all over the world. As a great controversy igquba, uyafika kuwe athi uyawufuna umsebenzi ewe, athi nansi i-wrong uyayazi, uprepare uyenze. Yenze uzawufumana. Ufumana athi fine, sawudibana later. Benifuna nje sina soyi-2 sazana into yoba ndiyakunika le nto xa uyifuna. Qha funeka uyenze uyazi. Funeka uyenze uyithini? Yilaa temptation yesithathu. I will give you all the kingdoms if you bow down to me. Uyakufuna utshata, yes, nansi. Yenze uyazi. Funa ngokuyenzayo ukliye ngoburongo bayo. Kha ufuna laa nto. Do you want the business? Yes. Nansi yenze. Yenze uyazi birongo. Because ufuna laa nto. This side, kukunabukumkani obuthi sowubhatyazile yiza ngapha siza kuthini apha
bakuxolela uqale phansi. This side umengelithi hayi noma abantu abazama ukuguquka usually battle with thoughts ezithi, have I not gone too far? Have I not gone too far? Impossible ukuthi akanongixolela ngoba bendiyazi lento uthi athi umuntu athi akho nto engingayaziyo ndifundisiwe. Yonke loo nto he's hammering into our minds so that God knows there is no point in coming back. He's building his own kingdom. That's the great controversy. To Ellen White in the book Education, the work of education and salvation is the same. That is to restore the fallen image of man in God. Awubona uthixo umfanekiso wakhe kuwe awuthande afike umtyholi athi how can I destroy this image? Ukufana kwethu nothixo physical. Part of it has to do with character. Part of it has to do with the capacity yethu yokuthanda. And how do I mess up with the physical? Man, I have seen people who are covered with all kinds of things. What came to mind? He's found a way to make it cool and fashionable. He's found a way of making it dope. So physically, as Savan, he finds a way to mess up in lifestyle, that diet here, such that you are a shadow of your former self. See the schools and better lifestyle, or better diet. He's destroying the image of God in you. Ismilo said, how does he deal with that? He is able to direct. Ezamazamana nawe uthi so lapha enkonzweni singakuhluphi singakugezeli isuka singakukhubi unyamezele akubone bingathi ustrong aphume kuwa aze miyenini okanye enkosikazi abethe pha apho kusondele khona uba kho myena kho nkosikazi ayinayo uthathisile aze mntanini uba uyiphosile pha uza kumzukulwana ukhwapha zawungena khona aza kubetha uzibona ingathi uyatshintsha in response. Uba ngaba wena ukwazi ureacta ngcolileyo xa sikuhleba linda sihlebe umntana wakho uthi uvumbu into atona ntsova into bedifuna besitshintsha lo. Uba ngaba awukwazi respond wrong xa sihlebe umntana wakho uzawulinda sihlebe umzukulwane wakho. Yazi abazulwane, they touch a part in our hearts. I have a grandson. Hey, it's like they create their own rules. Ngoku bukade unesandla esikathi siqinile ukuba ufika umzukulwane uthi yekani umntana. Ikhona indawo esoft abayitatshayo uzibona unobubele ongaziba buvelaphi. Man, uba ngakwazi ukubetha pha emntaneni aye phaa kubantu umzukulwane. Uba ngaba sike sahleba yena uthi ngakhe nilinge kaloku. Uvele ubuwena esingabaziyo because he found a soft spot. Utshintsha izimilo zethu. Gezeleke emsebenzini. Ugezeleke efamilini. Wena ugezeleke emzini. Uchata ungagezelwe umkhweni isuka. Zonke ezo zinto uxa usithi kuthena abantu bendihlupha athi uPaulos, in case you miss the point, athi we do not fight against flesh and blood, but against principalities and powers. Lugezayo ayo issue yakho. Kukho lungasemva kwakhe ozamkhupha wena esihlalweni. Kukho ozamsota wena kha usebenzise lo. The issue was never the snake, but the devil inside the snake. So we don't fight against snakes. In the issue, so Paulo, in case you think the problem is your husband, in case you think the problem is your wife, in case you think the problem is your in-law, is your co-worker, is your boss, in case you think we don't fight against flesh and blood. We fight against principalities and powers.
in heavenly places. Yi-great controversy. Uzuyazi ngomso xa ndikuhleba into yoba idabi lakho ayindimanga. Ulundenze ndakuhleba. Uzungawaste i-energy ngam. Ngoba sondichithile mna kukho omnye olandelayo ozawuorganayizwa uba kuhlebe. So the issue is not the 100 people who gossip against you. The issue is the one individual behind them. Great controversy. How you understand the great controversy? You react differently to the challenges of life. Ngoba uyayazi into yoba xa isiza leni challenge, izela mna uzonditshintsha, izondisusa kuThixo. UPaulos uthi, nothing can separate us from the love of Christ. Aziliste izinto ezinosseparate. Izinto ukunocinga fana uba siza kuseparata nothando lukaKristu andinokuphakama nokwehla. Whether it's poverty or abundance, noba ingelosi, noba idemon, anything under the earth, nothing can separate us from the love of God. That is in Christ Jesus our Lord. Wenzela into yokuba uzuxa ufeyisene nemeko yakho, noba imeko yakho yi-unemployment yakho, okanye yomntanakho, okanye yimeko engalungiyo apha endlini, uzuyazi into yokuba that cannot separate you from the love of God. I-design yayo is not your poverty. Your poverty's design is to separate you from God. Asinike umtyholi i-envy. Abantu abapartnerisha nomtyholi nezithunywa zakhe to do evil. Aba extreme, sesithi bayathakatha, it's fine, they're involved in witchcraft. And class space of partnership nomtyholi, usually people do it because of 3 major emotions. Abantu bakwazi ukupartnerisha nomtyholi because kukho into abayifunayo, desire. Desire is a great motivator. Abantu abafuna umsebenzi, abantu abafuna ukuphumelela, abantu abafuna ukuphatha. That desire can make us do evil. Sometimes siyakwazi ukufuna into right. Ufuna uba ngumdala, ufuna uba ngumfundisi, uyakwazi ufuna uba ukhokhele ebandleni kaThixo. You want to be elected. We just had our session. You want to be elected. You can want all of those things, which is a good thing. Paul said, he who desires to be an elder desires a good thing. Atumtyholi ngathi competition ininzi. Awufuna uyincedisa ne-desire yakho. Wakhe wathi omnye umthandazo, ngabe ukhupha wodwa, ube uncedisa njenge-yes. We have sometimes done evil things. They will lie and create stories about others. They copy desire right. They will fabricate stories. They copy. They pursue desire right. Yonke ke lento uzawuyenza ingcolileyo in addition kuba uzama ufumana into right. The net result ukutshintsha kwakho. By the time uyifumana so utshintshile. Part of the reason why we give offerings for building buildings, who counsels on stewardship, Ellen White explains that part of the reason we don't do the fundraisings, the bazaars and whatever, is because the process of sacrificing and giving to build the church structure is designed by the time it gets they've learned to give to the Lord and sacrifice. By the time it dedicates, the people walking inside have been transformed by the process of construction. When we pursue good things, sends ungcola in pursuit of them. By the time says Fumana, says Chinchi. That's part of the great controversy. Londi Tetugut. We have never sometimes eat it right, especially if ukuyifumana kwakho is going to require that you do evil. Walk away.
You walk away from it because a blessing that makes you evil is not a blessing. It is a curse in disguise. Intsikelelo eza ngathi intsikelelo but uqonda ba khona uzuyifumana. Funeka uyithini? Funeka wenze ukungcola. Baleka ngenyawo zombili because that is not a blessing. Intsikelelo evela kuThixo has never required you to use the tactics of the devil to get it. And so namhlanje, in pursuit of success, in pursuit of empowerment, in pursuit of inkonzo my operator right, sometimes we are wise to organize a camp meeting. They organize a camp meeting, organize a congress, organize whatever event, yankonzo, organize umthendeleko. It's a program that is going to bless people, but ucinge somewhere ufuneka indoba wenza ukungcola to untie that knot. Izawuqhubeka i-camp meeting. That evil you did to untie the knot was designed to change you. Qhubeka i-camp meeting. Mission accomplished ngoba wena ubanjwe ilanto ilungise ngolahlo. Ezinye zesiziyeke zonakala because fixing them is expensive. In the context of the great controversy, sifuna ukushiyeka sisindisiwe more than we want successful programs. Ngcono ukuthi isound ifloppile. Don't worry, asizwaniswa isound ifloppile. Sabuya next year sithi hey last year yayirongo la sound. Because khange uyenze lento bekuthiwe yenze ukuyilungisa. Ngcono sifika apha kuthi lights azikho. Kufuneka umshumayela akhwaze kakhulu. Sibuzane nekwenzeke ntoni sithi ayazi le pill siyasazi bayenze ngene. Ngcono kwenzeke lonto sibe ne program that does not run as well as it could have been. Kunoba siphulukane nawe because you had to do evil to achieve a successful community. In the context of the great controversy, uzuyazi ndoba the greatest prize is not a successful church. The greatest prize ukusindiswa kwakho. Ubiflopile my flop. Bayenzekanga yenzekanga. Bawonyulwanga awonyulwanga. Bakhange bengumdala khange bengumdala. Uba siku-censorship. Whatever, if it has to be done, mayenze as long as it does not cost us your salvation. You can't be destroyed by leading in God's church. In an attempt to get God's blessing, I have been forced to do evil. That is a curse in disguise. It's a wolf in sheep's clothing. Izangongati yigusha, but ngaphakathi yinguka. Some blessings, zizazishayina uqonda intoba this is it. This has to come from God. Uyazi njani bayivele kuThixo into kufuneka uyenzile khona ukuze uyifumane. It's what you have to do in order to keep it. Abantu abanezindlu nemoto bayazi intoba eyona expense ayikuyithengile uyimaintain. Ungayithenga bidwe zi-rates angumbane. Phinde uxobuka ipaint funeka ulungise. Phinde wenze iroof. Phinde ulungise igeyser. Zibeninzi ezinto futhi azipheli. Ukuyimaintaina i-cost lapho. Umuntu ayithenga imoto athi ndiyayi-afforda. Linda funeka uyiservice. Uyiservice. Ifuna itayari. Ngokuba uyithenge inetayari elithile. Siyazi masipani bemoto. Uyalijonga itayari liphume nalo. Ujonge iprice yalo. Ubuze uba likho elinye lila size. Elinye igama elingcono kuneli. Ngoba ubethwa yintoni ngoku? Maintenance. Uthi ngoku usingoku moto, awubanikhena nemoto, akhapho ningazi uyakhona. Linda ube nayo. Ufumanisa into yoba yaza uthanda uyiliza. Discoverishe ngoku nemoto uba uthanda uyiliza. Ngoku ungenayo uzalo kuofarisha abantu ipetrol. Ngoku unemoto sixa sisithi kuwe masikunike ipetrol uthi hayi no andini. Ngoba uyayazi ipetrol ayonelanga. Ngapha kwepetrol kukhona iservice. Ukhona amatayari. Kuzafuneka utshintshe ishocks uqonde uba hayi it's fine. Andizubuye ndi-right ubona nje mna. Awurayithanga.
uhandlishwa i-maintenance yemoto. Ngelo xesha une-insurance. I-insurance ke iwukhathaza ngoba iyaqenqeleka iminyaka makhange ube na-accident uyabhatala. Linda mhla uzoqona uba ndiyayiyeka loo insurance. Following month kuhle. Maintenance. Izinto ozakwazi uzifumana but khona ukuze uzigcine kufuneka ungcole. Those are not blessings. Those are curses in disguise. You are right in the middle of a great controversy. Right in the middle of great controversy. By the time you get to the Old Testament, udibana the message, you must be prepared to lose it. Ungaphulukani nobomi bungaphakathi. uYesu presents a very extreme version of it. Uthi, if your eye causes you to sin, gouge it out. If your hand causes you to sin, khawula. Uthetha nge-body part enzela into yokuba uyazi into yoba eyendlu i-obvious, eyemoto i-obvious, eyomsebenzi i-obvious, eyebusiness i-obvious, eyeposition i-obvious. Ngoba bekuthiwa qalaphi? Qalela isweni. Uthi so mna funeka ndibele athi ya ngcono ungene nalapha etshe uyibalise uhleli kwizithonde zegolide ndandilileway ngoba iliso lam lalindimosha 2 years ndandimosha ntoni liliso lam. In the context of the great controversy, you must be willing uba uncame yonke into for your salvation. Apho siyakhona sebukumkanini. And whoever offers you into zalapha emhlabeni uyazazi uba zizawutshintsha, zizawuphela, uzawuzishiya apha. We have watched funerals of affluent people. Abanye uyibona uba laa mali iphela lapha kwi-casket ishiyekile. Ishiyeke ifame yakho, ishiyeke ipower yakho, zishiyeke iposition zakho. Like ndathi ngondandine-malaria. Malaria, cerebral malaria. Yeah, good malaria is very good for weight loss. Ndaluza nyani ngelaa xesha, ndaluza serious. Khake ine-side effect yoba iyabulala. But ke yona in terms of weight loss ayishemi ikusota out. Ayipheli inyanga uthi. Khawubonakala uba urayithanga. Ayiyo la weight loss waba mhle kuyo. Ndizobona ngumfundisi uMbaza. He was the president at the time. Azonibona endlini afike ke amfundisa Thandaza athi Kumandla, take care of yourself. Take care of yourself. Because the church can replace you in one meeting. One meeting. But your family will not be able to replace you. Yeah. You can pursue all evil to get into a church position. Athi umhlola ugqiba ngawe akudispose. Sikungcwabe, sikureplace in one meeting. One meeting, sikuthanda. In fact, discuss replacement yakho apha emngcwabeni wakho. Sizokungcwaba. Nkosi yami. Ayikongcono. Sanukothuka ayikongcono. But the church has to go on. The church has to what? Go on. Sasiyongcwaba umfundisi uLero. Simthanda. Funeral yakhe siyabuza uba ngubani ozwa ngusekretary. Sizomngcwaba. It's not that siyamthanda, but we know that emva kuba simngcwabile, a meeting must sit to come up with a replacement. Discuss a replacement apha kwi-funeral. Inobinga ubani? Asazi ubani. Discuss nabantu abangazuba khona kulaa meeting bayadiscuss. Masifake ubani njani uba masi uzobuphi but siyayidiscuss. Idiscusswa ngabantu abamthandayo. So we can't afford to miss out on our own salvation because what we are pursuing is good. Ukuba ngaba into enhle ne-right that you are pursuing will cause you to go against the will of God. That is a curse in disguise. You are right in the middle of the great controversy. Uba bekuthiwe ba prepared uncama iliso, whatever it is oyileqayo is not more valuable than your eyesight. Now, walk away.
It's not more valuable than your hand. Uthi uYesu, what is the point of gaining the whole world and losing your soul? What's the point? Uyitsho lento in the context yokuthi people have been asked by the devil to compromise their salvation to gain the world. Uthi fine uzayifumana and then what? In case you missed the point, go to the Old Testament. Ufunde ngoSolomon who had everything. Everything. Whether it's position, money, fame, women, it does not matter. Whatever he wanted to Solomon, he got. Awuzifumana zonke. Umve the same Solomon esithi zingamampunga zonke. Zingamampunga. Why? Because he chased the whole world. Uzibona seyinikela kwizithixo to maintain peace kwakhe. He sees himself the wisest man in the world. Engumzekelo or wrong. Xa sifunda ngoSolomon, sifunda ngomntu oye wa clever too much. Wacinga fanba he's so clever. The law of God does not apply to him. Wawa boom. Solomon, with all his wisdom, he pursued the world and sacrificed his soul. He sacrificed his relationship with God for the world. What's the point? What will it profit a man? Njani basifike bukumkanini sithethe ngawe instead of sithethe nawe? Why should we talk about you ebukumkanini because you were pursuing something? It's not worth it. In the context of the great controversy, every decision contributes somewhere. Ikati kammelwane ingene kwakho izomosha. Reaction yakho uyakhetha. Zuke emsindweni wakho ungoni emsindweni wakho. Kukhona izinja ezingafuni uba ziyotuwa phako wazo, zifuna uzapha kwakho. Zithi apha kwakho. Zishiwe apha kwakho, zigodi uclean phako wazo. Zuthi ke reaction yakho emsindweni wakho ungathini? Zesithi xa sikukhuma apha enkonzweni. Uzuyikhumbula into apha enkonzweni. We are recovering sinners. Singabantu abahlebayo who are recovering from gossip. Xa silapha sonke sirecoverisha ekuhlebeni. That means ichance zakho zohleka zininzi phi. Ingqokelela yabantu abanolwimi le. Bazama uphuma elwimini banamathuba relapse. Lona ithetha ukuthi uzawuhlekwa phi. Ubuze into yoba ndingathini ubelwa iBhayibhile netulo enkonzweni. Apha ingqokelela yamasela who are recovering. Anamathuba relapse phi. Uyigcine close iBhayibhile yakho. Not ngoba uYesu asimthandi ngoba we are recovering thieves. Sinamathuba. Sinamathuba sibona sesiyithathile. Simthembisa uThixo endleleni egodukayo bantu uzophinda. Ngelo xesha iBhayibhile isebhegini yagoduka. Ifoni zawubiwa phi. We are recovering thieves. Usilande uThixo siqhexeza pha phandle wasifaka apha. We are recovering adulterers. Asimoshi suka simane sisithi uThixo alizuphinda. Zesithi sawukukhuba emsindweni wakho ungoni. Ngoba lento ndikwenza yona lo ndithumileyo ufuna wena. Ufuna utshintsha wena. Ucuthi nani labantu abazabe benxibe ezimhlophe. Beme phambi kwethole kaThixo. Bebuza uba ngobani aba. Ucuthelo nani. Xa ifike kuwe ke uzawufika kuwe uba akakwazi uza direct aze ngecala. Uthi ube nomsindo noba angathini. Andazi yazi sasiqhela uba nabefundisi. Andazi basinantoni ngoku.
Ukhutshwe ndim ngelo xesha. Uthi yazi bendithembile. I-issue yakho ayindimanga, andizama uzithethe ndiyachaza nje uba kukho lusemva kwam ofuna wena. Ngoba ndawusuka mna, ukhona azam-organizer ozawungena kule ndawo ndikuyo aqhubeke. So what's the point with fighting against us? Ngoba idabi lakho is not against flesh and blood. The great controversy continues to be fought ebomini bethu. It's being fought in our minds. It's being fought in our lives. The great controversy iliwa emakhayeni ethu. Iliwe emabandleni. Iliwe emisebenzini. Everywhere you go, there is this fight eqhubekayo. Once you understand that, uzuyikhumbula ngoba every time your faith is tested. Yeah. Awudilisani nesigezo. The great controversy. Every time udibana nesikhubekiso, noma sivela kumuntu ongazani naThixo, ayingelo. And lento ayinzimanga. Utheni sithi ayinzimanga? Uyakwazi ukuthukwa ngumuntu ombonayo bakarayithanga pha esitratweni. Awukhubeki. Uxa yekuthuka ujika ubomba. Come okay. Utheni usithi okay. Uyamqonda ba? Ayinguyanga shini. Ayinguyanga uthi umsizele. Uthi umsisi koma okodwa usathana uyadlala ngabantu. Utheni usitsho ngoba lona obvious intoba ayinguyanga. Ndifuna ukuthi ke namhlanje sonke sawukhubuza usiqonde intoba ayisithanga. Iqonda bayithenanga ayisithanga. Sonke sinamathuba zingathi dade bawo. Sithunywa pha kuwe. Usijonge uqonda ba fine. Intamba ifika ngeparafini ugqithi. Ungakhubeki futhi ngoba sithanga dade bawo. Qhubeke nobomi bakho. We are in the great controversy. The beauty of this great controversy is that uThixo usibonisile outcome yakhe. Usibonisile outcome yakhe but ultimately those on his side win ngoba uKristu has already won the battle. Silinde njengoku into yoba kuphela imatch. Otherwise it's already won. Matter has been settled. Nomtyholi nje usaqokelela intshela yokugqibela. Nje intshela usakrwela phaa ekugqibeleni. Bona mxa uyaphaka ugribe ufike phaa kwala ndawo ichileyo esazasikho. Seyilapho ngoku. Seyikrwela nje sasikhoko sise at the bottom of the pot. But the Lord has won the battle for us. Yeah. In addition to knowing that you are in the great controversy, ndifuna uyazi into yokuba your side has already won. Amen. Your side has already won. Amen. And lo uzama uhendahendana nawe uzuyazi into yokuba naye uyayazi into yokuba akazukoyisa. Ewe ba. Xa uYesu ecrossa iGalilee, ugqibo shumayela the Sermon on the Mount, he gets on the boat, udiniwe alale. A storm arises. We know the story. From the story comes the song Peace Be Still. We know that. Of course, it's inspired by a similar occasion, so it's a different background story. But we know Kautiko City, peace be still. Master, the tempest is raging. That hymn comes from that occasion. Jesus stands up, he quiets the storm. When he gets to the other side, what did it be? This demoniac, on a demon. Xa zisiza kuYesu, uYesu azikhuphe. Zikhalaze kuYesu idemoni. Zithi, what do we have to do with you, Jesus, Son of the Most High? Nancy complaint. Iti complaint. Have you come to torture us before time? Bayazazi into babalindwe ngumlilo. Bayazazi babalindwe yitorture. I-issue ezidemoni ezinayo noYesu ngalamini into yoba ufike eli. Siyazazi basizongonjwa. Cha ufike nini? Uthetha ngohlulwa ngumuntu ozaziyo uzawubethwa. The reason why we stand tall in the face of all of the schemes in the great controversy, Paul keeps on saying, greater is he who is in you than he who is in the world. It's important,
Ngoba the great controversy rages ebomini bethu. And you are not going to be defeated for as long as women weyesu. And today I want to say, part of our old time religion, luhlobo lokubona ihlabathi oluthi there is a great controversy that is going on. Uzwikwi choices azawuzenza. Umzekelo zoba nguwe nasebantwaneni bakho. Ewe baba. Kubazukulwane. To those you have influence over, to friends, to younger believers, kubantu abafikayo lukholweni, uzuyikhumbula into yokuba your influence can nudge them kubukumkani bukaThixo. Yes, Lord. There is this great battle. Eldabi laqala ezulwini liyaqhubeka apha. Uzalisolva uThixo. Xa iBhayibhile ithetha ngomlilo wesihoko, ithi this fire has been prepared for the devil and his angels. Umuntu ozawufakwa esihokweni atshabalale uthanda izinto. Uthanda ntoni? Ayenzelwanga wena lawe. Eka Sathane nezingelosi wagxothwa nazo. Ufuna nto so usitsha nje ubufuna ntoni kwinto engakufuniyo yayingenzelwanga wena. Uthanda izinto. Make siye kuthanda izinto. Uleqa izinto ezikude kuwe. Leya yokutshabalala ikude kuthi. We were never created for destruction. We were created for eternal life. Nanso i-outcome ye-great controversy. Now how do we manage between now and the outcome? Uzuthi ngca kuYesu. Uthi ngca kubani? Yesu. Ngca kuYesu. Umoya Ingcwele will give you the power every day to stick with him. Uzuthi wawubhideka umconsult. Uzuthi wawubhatyaza ubuye ungabamamela abathi ubhatyaze kakhulu uzubuye. Uzawufika kuThixo onothando olungazange lwaphela. Kunamhlanje sizawuthi xa sivala sifuna sicula u337 for people who feel I have messed up. Abathi nje kuThixo xolele. In the great controversy we have the advantage of being forgiven. Samcula u337 emveni koko lo onento eziqondayo babawo, this song has spoken to me. I can't lose this battle ngoba you've already won it. I'm going to invite them to come to the front. Abathi Nkosi nansi umcingo undibhuqe apha umtyholi. Ndibhuqe apha ndixolele and bring me back to you. We are going to pray together. One of us Oh